Chibala ali kuti. Analija kuseli. Ashibale changu. Mapepadiga mamponena muri agendera mani mapepizi. Amwe ndujira jangu ndujira jangu. Mission. Hey, Ji! Chibali karibu! Oh, mugone waguya bwana. Oh. Nyasi kwa bwana nturugu, nyasi kwa bwana nturugu, wabwa maduga nyasi kwa bwana nturugu. Ndama sanga undi basa. Bro, ndama za ndikubatsani ndikuleso nganchira aba bari. Ndikamaliza ndama za ndikubatsani mundivugire mawa. Mungu ali mama lero ndabwera sindukuchoka pano pa ndifuna ndama sanga lero wafa sindichoka poso pano kopanda ndalama. Koma bro kanchiro ndakandikira ndama za ndikubatsani. Ndama yange ndifuna lero ni sindukuchoka kopanda ndalama yanga pano pa wafa. Bro, ndalama za ndakuza ndoti mawa ndalama ndikubatsani. Ndikeka kanchiro andikanda ndikubatsani ndalama. Koma sindulola zoti so mama lero ndilengiratu wafa papena miyale ikuthela pathupi wewe wafa. Bro. Zalo bro, ndama ndikubatsani. Ndikufuna. Ndikubatsani ndikubatsani. Akubatsani malume ndiramatana akubatsani. God have mercy upon us.